Да. Натомість, що каже президент? Путін сьогодні підписав, чи вчора, перепрошую, напередодні підписав закон, який дозволяє саджати на довічне ув'язнення тих, хто кого засуджують за державну зраду. Ви є також іноземним агентом, оголошеним. Як би це не було, але це факт, називаємо це своїми іменами, але це ж... Виходить, що? Що входить взагалі в ці поняття? От я підняла певні статті, це шпіонаж, видача іноземних певної інформації, проплата або фінансування іноземних певних ресурсів, далі матеріальна, технічна допомога. Ну, коротше, якщо співпрацюєш хоча б з однією компанією іноземною, все, іноагент, можеш тебе пожиттєво засудити. До цього, до підписання цього закону, це було 20 років за ґратами і 500 тисяч рублів в державний бюджет. Як ви думаєте, як це буде працювати? Ну, довічне ув'язнення, це хтось реально, якийсь суддя зможе прийняти це рішення? Як ви думаєте? Ну, я цю власть не признаю. Це фашистська диктатура, місце, яке на сломці історії. Закони, які вони приймають, вони нічтожні. Да, поки вони можуть причиняти вред тим, хто живе в Росії, вони можуть пугати тих, хто уїхав з Росії. Я, как вы знаете, никогда не писал, в отличие от многих, что сообщение сделано иностранным агентом, ровно потому, что я не признаю за ними этого права. Что будет дальше, я, честно говоря, не знаю. Опять меня это не сильно волнует, ровно потому, что это никак не влияет на мои действия. Я как продолжал бороться с этим режимом, так и буду продолжать бороться, какие бы законы они там ни принимали. 20 лет, там 25 лет, пожизненное заключение. Ну, мы понимаем, что ситуация будет... доходить до, ну, даже до такого абсурда абсолютного. Вот. Но при этом этот абсурд, он имеет исторические корни. Когда Володя Карамурза получил 25 лет за фактически пропаганду, я написал о том, что многие не увидели вот этого возвращения к сталинским временам. Потому что даже в Советском Союзе там, Брежнева, когда я рос, там была разница между антисоветской пропагандой и государственной изменой. Вот государственная измена – это все-таки была понятная категория людей, которые продавали секреты государственные, шпионили иностранной разведки. Но пропаганда, антисоветская пропаганда, она была совсем другой. И там срок был, по-моему, 5-10 лет. Сращение пропаганды и госизмены – это типичные признаки такой уже крайне фашистской диктатуры. Сталин, Гитлер – в таких странах это существовало. Поэтому, надо просто воспринимать это как завершение процесса уже. Вот то, что было как бы де-факто, стало сейчас юридической нормой. Но, опять, все равно это не имеет никакого значения. Украинский флаг над Севастополем, и все это пойдет в мусорную корзину. От ви згадали про Володимира Карамурзу, в нього ще ж британське громадянство, і зараз Велика Британія каже про те, що ми будемо добиватися звільнення і як людини, яку незаконно утримують, і плюс ще як громадянина нашої держави. Тобто для них це вкрай важливо. Це країна, в якій правові норми є, ясно, важливішими, мабуть, і в всіх країнах важливіші, ніж в Росії. А як ви думаєте, от таке рішення може спровокувати, наприклад, Сполучених Штатів реакцію чи європейських країн? Як ви відчуваєте? Чи те, що приймає Путін, це, знаєте, вже просто всі сміються над цим, і ніхто навіть не хоче приймати подібних рішень. Хоча ми розуміємо, що люди будуть затримані. Якщо є такі рішення, воно ж для чогось відбувається. Вопрос болезненный, потому что логика в тому, що ви сказали, є, звісно. Безусловно, должна бути реакція настоящая. І очевидно, що якщо б це не була б не путінська Росія з ядерним оружием, то себя Британия вела бы по-другому. А так мы имеем дело с государством-террористом. И это мы видели уже на случаях арестов, когда баскетболистку арестовывали, совершенно очевидно, как обменный фонд. Это заложники. Также сейчас арестован журналист Wall Street Journal Иван Гершкович, сидит в тюрьме. Тоже совершенно очевидно заложник. Поэтому, можно говорить что угодно, никакой реакции, к сожалению, все равно не будет. Путин может идти только на обмены как террорист. Проблема, что Запад пока все-таки не готов окончательно зафиксировать то, что он имеет дело с террористом. То есть все это понимают, но от понимания того, что мы с вами понимаем, до юридического заключения, все-таки есть определенная дистанция. И тот факт, что Россия, например, председательствует сейчас в Совете Безопасности ООН,
это вообще, по-моему, ну, ни в какие ворота не лезет. Но это свидетельство того, что западный мир все-таки не может сделать последний шаг к как бы устранению путинской России, наследника Советского Союза, из международного правового пространства. Это процесс, он случится, безусловно. Но все идет, к сожалению, медленнее. Так же, как медленно идут поставки оружия в Украину, так же медленно и идет процесс как бы выдавливания вот, российского террористического государства из международных организаций.